Hk'a lehˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ, awˬ nyi, awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, ha lehˬ tuˬ cawˬ maˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ leh, mawꞈ k'aw shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, lawˬ hkawˇ tuˬ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve htaꞈ k'awꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ a loˍ cawˇ ve nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ venˇbaˆ nyiˇ tiˍ pun beh tiˍ taˍ ve awˬ hawˉ chehˇ taˍ ve pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nawˬ a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai maˇ g'a. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ, dawˇ pawnˍ laˇ, dawꞈ laˇ, htawˇ laˇ ve maˇ heˆ law k'o, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a taˍ. Chi htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh, nawˬ k'ai tcuh gaˇ, nawˬ te tcuh gaˇ, nawˬ chehˇ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui te puiˉ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, hpehꞈ sha tuˬ awˬ pon maˇ heˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, kanˉ chi hk'e taw taw hkeuꞈ ve htaꞈ maˇ te taˍ le. Shu deˇ kuiˬ piˇ kaꞈ mehˆ behꞈ hkanˍ ve, beuꞈ kaꞈ k'oˆ a maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ gaˬ k'o, meuˇ cuˬ peꞈ kaꞈ tcuh tcuh suh k'ai ve le. Awˬ, chi hk'e k'ai ve, oˇ hk'e k'ai ve, chi hk'e te laˇ, oˇ hk'e te laˇ k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui a kanˉ te tcuh laˇ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ law k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ maˇ haˆ, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ hk'aˇ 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 k'oˆ leh g'a haꞈ yuˬ a ve le. Chi ve chi a ma pa taw leh le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, a pa hpfuhˇ g'a gaˇ leh, chi ve chi a htoꞈ ma pa taw leh le tehꞈ k'oˆ law k'o, hpu g'a gaˇ leh le, hpu g'a, a pa hpfuhˇ g'a, hpu g'a hpu cawˬ laˇ k'o hpehꞈ sha tuˬ ve htaꞈ dawˇ ve a pa taw leh yeunˇ hkanˍ leh te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a peuˬ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ sho k'ai ve law k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ ve le. Chi ve a k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve le. Chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a peuˬ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ sho k'ai ve law k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ประกัน te ve a caˉ daꞈ leh teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. ประกัน maˇ te gaˇ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui maˇ suh laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ suh ve ประกัน g'a ve hpu cawˬ te a paˍ yehˇ ve a pa taw leh k'oˆ leh, oˇ k'oˆ hk'e k'oˆ hk'e le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui shaw hpoˆ ca g'a kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ sho k'ai laˇ law k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le tehꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ, yaw laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ, dawˇ nyi cawˇ ve awˬ ceuˬ, awˬ yanˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ bon maˍ paˍ, bon maˍ toˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ shiˍ toˇ a ve ceˇ. Yawˇ ve taˇ poˆ g'a ga yuˬ to tuˬ, g'a ga yuˬ laˇ tuˬ, g'a ga chiˇ laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ shiˍ toˇ a ve. Yawˇ bon maˍ toˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ htaˇ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ kuˬ leh k'oˆ ve, Nawˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh chaw htaꞈ hk'e te maˍ toˇ chehˇ ve chi, nawˬ shiˍ leh nawˬ na g'a leh maˍ toˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ na nyi ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ nawˬ hk'awꞈ laˇ g'a tuˬ laˇ? Nawˬ maˇ hk'awꞈ laˇ g'a law k'o hk'e leh, nawˬ kanˉ te chehˇ ve chi k'oˆ tuˬ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve k'oˆ leh, saˍ laꞈ lonˉ ve htaꞈ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ chi hk'e na ve ceˇ. Awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ k'o hk'e leh, ngaˬ ve na nyi hkawˇ chi htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ k'oˆ leh, jawˇmawˇ ve na nyi piˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve awˬ to chi awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hpfuhˇ ve le. Hk'e na ve ceˇ. Miˬguiˬ chi awˬ k'aw ji hk'aˬ teˇ hk'aˇ cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ leh, saˍ laꞈ lonˉ ve na piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, awˬ yanˇ tiꞈ ve naˆ shawˉ teˇ shiˉ hk'aw k'o, ngaˬ ve na nyi hkawˇ chi htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ laˇ mehˍ k'oˆ leh, a lo saˍ laꞈ lonˉ ve kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ ceh k'oˆ ma le. Hk'e jawˇmawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ ve awˬ to awˬ hpfuhˇ chi maˇ heˆ k'oˆ k'o, suh la ve aꞈ kawˆ leh chi ma k'oˆ k'o, maˇ jaˇ maˇ hkui hk'e k'awꞈ hk'e k'awꞈ k'ai. Ca dawˇ maˇ tawˆ awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ chi hk'aˬ hk'e te le k'oˆ law k'o, yawˇ k'ai maˇ haˆ leh yawˇ ve awˬ taꞈ pehˆ hpehˇ peuˬ piˇ ve ceˇ le. Yawˇ geh mawˇ chiˇ toˇ paˍ oˇ ve aꞈ. Hk'e te leh yawˇ geh mawˇ chiˇ toˇ paˍ oˇ ve hpaˇ chi k'ai leh, jawˇmawˇ paˇ gaˬ leh jawˇmawˇ na ve ceˇ, Eˬ, ngaˬ na nyi tawˇ hkawˇ, ngaˬ awˬ to chi hk'aˬ ma hpfuhˇ ve le k'oˆ leh, na nyi piˇ naˉ, saˍ laꞈ lonˉ awˬ taꞈ pehˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ leh, nawˬ 29 htehꞈ ceh hpfuhˇ ve k'oˆ ce, jawˇmawˇ le. Nawˬ 29 htehꞈ ceh hpfuhˇ ve k'oˆ ve ce. Po htawˇ ngaˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve kaꞈ nawˬ ma te ngaˬ 29 htehꞈ ceh awˬ hpfuhˇ teh ve le. Nawˬ jawˇmawˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ 30 htehꞈ ceh hawˉ lehꞈ ve awˬ nawˬ hk'e leh Yeˍsuˆ hk'e teˇ hk'ehꞈ maˇ gaˬ leh 29 htehꞈ ceh yoˬ k'oˆ leh jawˇmawˇ ve kaꞈ tawˇ hkawˇ maˇ g'a ceh ma le. Awˬ taꞈ pehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ ve awˬ taꞈ pehˇ ve hk'awꞈ piˇ, miˬguiˬ chi awˬ k'aw ji hk'aˬ cawˬ ve le k'oˆ ce k'o, miˬguiˬ chi awˬ k'aw ji mawˬ gaˇ k'o nawˬ ve hawˉ yehˬ chi hk'a peuˬ dawˆ baˬ nyi awˬ k'aw ji mawˬ ve yoˬ k'oˆ pehˇ leh, hawˉ yehˬ te ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve pa taw dawˆ baˬ maˇ g'a leh le. Jawˇmawˇ ve kaꞈ teꞈ chiˉ a yeˇ te maˇ g'a ve ce. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve a, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ ve awˬ to aꞈ hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma cawˬ ve le tehꞈ k'o, 29 htehꞈ ceh hpfuhˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn k'o hk'e nawˬ G'uiˬsha maˇ heˆ leh k'o, yaꞈ nyi chaw kaˬ lo ngaˬ hui hpoˆ meuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le shaˉ hteˇ teˇ g'aˇ loꞈ la leh, nawˬ haꞈ vuiˬ a k'oˆ laˇ k'o, nawˬ to chi hk'aˬ ma hawˉ piˇ tuˬ le k'o, teˇ laˬ laˇ vuiˬ a heˆ leh teˇ laˬ, teˇ shehˇ laˇ nawˬ hawˉ laˇ, teˇ shehˇ nawˬ to, ngaˇ ha laˇ nawˬ to, ngaˇ ha yawˇ vuiˬ a heˆ laˇ. Nawˬ to shaˉ hteˇ teˇ g'aˇ laˬ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to aꞈ hk'aˬ ma hawˉ a le k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ ma hawˉ piˇ tuˬ le k'o, hk'aˬ ma hawˉ piˇ a le dawˇ a nyi le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma shaw hpoˆ peuˬ kaꞈ, ngaˬ huiˉ ma awˬ to ve a shaꞈ chi ve shoˆ k'ai puiˉ law k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le ce. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma cawˬ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ ca nyi nyi ve teˇ htaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ teh ve maˇ shuˍ daꞈ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve, liꞈ hiˉ mvuh ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, awˬ htaiꞈ cawˬ ve, awˬ hk'ehꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, hk'aˬ hk'e awˬ hpfuhˇ teh ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, liꞈ awˬ taˇ henˇ mvuh a ve, liꞈ awˬ taˇ henˇ maˇ ve a k'o awˬ hpfuhˇ teh maˇ ve. Chi hpaˇ awˬ ပညာသင် awˬ ve, chi hpaˇ awˬ ပညာတော် awˬ ve, chi hpaˇ awˬ doctor awˬ ve k'oˆ law k'o hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mehˍ le. Kanˉ te ve kaꞈ peu daꞈ ve mehˍ. Doctor awˬ ve k'oˆ law k'o, teˇ ha pa ve aꞈ teˇ meunˍ piˇ nyiˇ meunˍ piˇ le. Chi hpaˇ liꞈ taˇ teˇ taˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve maˇ ne, chi liꞈ kaꞈ henˇ jaw ve maˇ heˆ k'oˆ law k'o hk'e leh, ha pa hpfuhˇ hk'aˬ ma piˇ le. Teˇ hinˉ piˇ nyiˇ hinˉ piˇ k'oˆ kaꞈ maˇ piˇ gaˇ ve le awˬ lawn k'o hk'e leh, yawˇ liꞈ taˇ maˇ cawˬ ve pa taw leh, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve naˉ. Chi pa taw leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ cuˇ yiˍ haꞈ tehˆ leh chaw yaˇ ve awˬ hpfuhˇ haꞈ shawˍ ve law k'o, hk'aˬ hk'e le ve haꞈ nyi ve le. Cuˇ yiˍ haꞈ teh ve chaw law k'o hk'e leh, cuˇ yiˍ henˇ mvuh ve chaw k'o awˬ hpfuhˇ teh maˇ ve. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw law k'o awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ le. Awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ ve haꞈ teh ve law k'o awˬ hpfuhˇ, awˬ shehˍ ma daꞈ ve le, awˬ hkaˆ chehˇ htoˇ laˇ awˬ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e le aˉ hpoꞈ k'oˍ, hk'e le aˉ hpoꞈ k'oˍ hk'e le cawˬ cheˇ kuˉ k'ai, awˬ shehˍ ma daꞈ ve awˬ hkaˆ daꞈ ve k'oˆ leh, oˇ hk'e hpehꞈ laˇ law k'o hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma, oˇ chi lehˬ hk'aˆ ve yoˬ le. Aˉ poꞈ teˇ chuˆ ceh veuꞈ leh awˬ haˉ htawꞈ ve kaꞈ peuˬ awˬ laˬ awˬ laˬ g'a la ve awˬ lawn k'o hk'e le, awˬ shehˍ ma daꞈ ve law, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve law hk'e awˬ laˬ ve le. Oˇ ve chi awˬ hpfuhˇ daꞈ maˇ daꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ, awˬ shehˍ ma daꞈ maˇ daꞈ ve awˬ hpfuhˇ teh ve. Yaꞈ hk'aˇ k'uˉ tcuhˍ le, teˇ nyi le le g'aˇ g'awˬ ga caˇ chehˇ ve laꞈ sheh htawˇ nyi kaꞈ shaˉ k'uˉ shaˉ k'ai le, oˇ peꞈ ve laꞈ awˬ daꞈ nawꞈ a ve oˇ hk'e le ve, teꞈ chiˉ awˬ kiˇ hk'aˬ hk'e te shawˍ a kaꞈ maˇ taˆ la ve, hpawˇ deuˬ teˇ kaw kaw peuˬ ve kaꞈ nyi sha kuiˬ ca maˇ g'a ve le. Naˍ hawˉ teˇ kaw kaw jawˇ hpfuhˍ a kaꞈ haˉ ceh kaꞈ maˇ mehˉ g'a ve oˇ hk'e le ve chaw law k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma g'a tuˬ le, teˇ baꞈ kaꞈ shu maˇ piˇ ve k'o, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ htawꞈ kaꞈ shu awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ yoˬ le. Awˬ lawn k'o yawˇ awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o chaw awˬ hpfuhˇ teh chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e ve teh ve le, daꞈ ve aꞈ teh ve aꞈ pa taw leh le, daꞈ ve aꞈ teh ve aꞈ pa taw leh awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ awˬ shehˍ ma daꞈ ve k'o, awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ ve k'o hk'e leh awˬ hpfuhˇ cawˬ ve k'o, hk'e awˬ kiˇ awˬ naˬ maˇ cawˬ ve k'o hk'e leh awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve. Chi ve chi awˬ hk'e leh daꞈ ve awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ ve awˬ hpfuhˇ teh ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hpfuhˇ teh ve. Teˇ pawˆ chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, cheuˬ ve aꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve kaꞈ cawˬ ve. Oˇ htoˇ cheuˬ jaˇ mehˍ le. Chi ve teˇ g'aˇ chaw hehˆ paˍ hkawˇ kaꞈ yaw g'a ve mehˍ, kaˇ laˇ hkawˇ kaꞈ yaw g'a ve mehˍ le. Tawˍ kaw hkawˇ kaꞈ yaw g'a ve mehˍ. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve hkawˇ nyiˇ ceuˬ shehˆ ceuˬ hkawˇ yaw g'a ve mehˍ k'oˆ law k'o, chi hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Kanˉ tcuh ve kanˉ te k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'oˆ ve awˬ lawn k'o yawˇ cheuˬ ve law le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hkawˇ yawˇ yaw g'a ve, kaˇ laˇ geh k'ai-o kaˇ laˇ hk'e, leh hehˆ paˍ geh k'ai-o hehˆ paˍ hk'e te g'a laˇ k'o leh, oˇ chi ve lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mehˍ k'oˆ ve awˬ lawn k'o yawˇ awˬ hpfuhˇ teh ve chi hk'e leh cheuˬ ve htaꞈ teh ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'aˬ k'ai kaꞈ tawˇ yaw maˇ g'a g'a, tawˇ k'awꞈ yaw kaꞈ tawˇ k'awꞈ tsuhꞈ ve le, na maˇ g'a, teˇ hkawˇ na g'a htaˇ gaˬ k'o kaꞈ, awˬ yanˇ hk'a cehˇ cehˇ g'a yehˇ ve hto laˇ shaꞈ naˍ baꞈ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ bvuhꞈ kuiˬ maˇ g'a g'a ve le, hto maˇ g'a g'a ve shuˍ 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 teˇ kaˬ chi ma ma ve tawˇ tsuhꞈ tawˇ kuiˬ oˇ hk'e le ve gaˬ laˇ k'o, teˇ baꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve a le. Taˇ kaꞈ taˇ yaw jaw nawˬ tawˇ yaw ve chaw chaw yehˇ maˇ g'a k'oˆ leh shawˍ baˬ sheˍ ve. A ma pa taw leh le, awˬ hpfuhˇ teh ve chi awˬ hk'e leh cheuˬ ve htaꞈ teh ve a pa taw leh, cheuˬ ve k'o awˬ hpfuhˇ cawˬ maˇ ve k'o, maˇ cheuˬ ve k'o hk'e leh awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ htaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hpfuhˇ teh ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ chaw yaˇ ngaˬ hui awˬ to awˬ hpfuhˇ teh ve teˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo teh leh, awˬ hpfuhˇ dawˆ shawˍ daꞈ ve leh awˬ hpfuhˇ dawˆ teh daꞈ ve. Hk'e k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Awˬ daꞈ ve a ca k'oˆ laˇ kaꞈ shu hk'aˇ suh maˇ gaˬ k'o awˬ kaˬ lehˉ ceh teh sheˍ le. Cheuˬ ve a ca k'oˆ laˇ kaꞈ shu hk'oˆ maˇ k'ai k'o shu hk'awꞈ nawˉ chehˇ sheˍ. Liꞈ hiˉ mvuh ve a ca k'awꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ, shu hk'e le piˇ nyi maˇ gaˬ k'oˆ ma le, mawˬ hoꞈ mawˬ hoꞈ ceh ca coˆ teh sheˍ. Chi hk'e le ve a pa taw leh k'awꞈ hk'e hpehꞈ la le. Ngaˬ hui a chi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve chaw lawˬ tehꞈ, ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui nyi ma luˬ leh dawˆ i chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ leh awˬ hpfuhˇ shawˍ teh chehˇ ve. Chi hk'e le ve a pa taw leh chaw yaˇ nyi ma luˬ chehˇ ve. Chi hk'e le ve a pa taw leh chaw yaˇ dawˇ haˍ chehˇ ve. Chi hk'e le ve a pa taw leh chaw yaˇ a shu yawˇ tiˉ pehˍ ve cawˬ maˇ jaˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to awˬ hpfuhˇ haꞈ k'awꞈ nyi a nyi teˇ htaˇ, chaw yaˇ shawˍ tehˆ leh chaw yaˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ htaiꞈ hk'aw ca nyi a nyi law k'o, ngaˬ hui lehˬ dawˇ a ve awˬ hk'ehꞈ ngaˬ hui k'ai maˇ gaˬ. Nyi ma luˬ lawˬ la ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ hk'aw lo ngaˬ hui ca chehˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'awꞈ nyi a nyi law k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e shawˍ laˇ le. G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e te shawˍ teh ve le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ e leh ca k'awꞈ nyi a nyi law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˇ geh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ neˇ g'aꞈ tawˆ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ma Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon hkawˇ maˍ ve, bon hkawˇ maˍ ve, htaꞈ ma da teˇ hpaˍ ca k'oˆ ve hk'e bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ kaꞈ te puiˉ a nawˬ kaꞈ te puiˉ a k'oˆ ve le. Maˇ te jaw law k'o hk'a leh shu te ve ceh nyi a nyi law k'o chi hk'e dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ leh k'awꞈ te laˇ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ pa taw leh, co hpawˇ ha hpawˇ k'awꞈ tawˍ daꞈ laˇ law k'o, teˇ naˍ liꞈ huˉ a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'aoˍ ve chi awˬ hk'a leh teˇ nyi ma kanˉ te ve hk'e le te huiˍ hpehꞈ ve le. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ chehˇ ve chi ve chi. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma hpaw leh hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh k'ai laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o, teˇ nyi ma ma huˉ a leh tawˇ yaw ve bon hkawˇ maˍ kaꞈ, teˇ naˍ liꞈ ceh, 30 miˬ neꞈ ceh huˉ a ve hk'e le k'ai ve, maˇ shuˍ daꞈ le. Shu te laˇ ve nyi a nyi law k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ chi hk'e ceh ve oˇ hk'e ceh ve chi hk'e dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ nyi ma ma bon maˍ leh bon hkawˇ hk'e te maˍ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ awˬ laꞈ g'awˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. G'uiˬ peuˬ chaw paˇ k'ai, g'uiˬ peuˬ chaw paˇ k'awꞈ k'ai ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le, oˇ kaˬ lo chaw teˇ g'aˇ tawˆ la ve haˉ k'oˍ hk'aw chehˇ ve. Haˉ k'oˍ hk'aw chehˇ ve chaw oˇ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le. Neˇ moˍ lonˉ geh ve yawˇ awˬ hk'aw le. Laˇ awˬ hkawˇ k'oˆ law k'o neˇ moˍ lonˉ geh ve. Neˇ moˍ lonˉ geh ve chaw teˇ g'aˇ tawˆ la leh Yeˍsuˆ geh laˬ ve. Yeˍsuˆ geh laˬ leh a, Yeˍsuˆ neˇ oˇ ve htaꞈ g'aꞈ tawˆ piˇ ve. Yeˍsuˆ neˇ oˇ ve htaꞈ g'aꞈ tawˆ piˇ leh chaw oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ leh chaw oˇ ve teˇ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ, neˇ geh ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw laˇ k'oˆ law k'o maˇ heˆ. Buiˇshaˆaˉnaˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw po shawˍ law k'o naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ shiˍ mehˆ caˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve chi awˬ puiˉ hk'aˆ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha shawˍ teh chehˇ ve, shawˍ tehˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ shawˍ tehˆ chehˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ shawˍ peu chehˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shawˍ teh ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shawˍ teh laˇ ve awˬ hpfuhˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e ceh ceh hk'aˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ awˬ pon hkanˍ suh tcuh laˇ ve k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw, chaw yaˇ chi awˬ hpfuhˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh a yeˇ te ve mehˍ le. Nawˬ hpfuhˇ teˇ baꞈ piˇ leh a, shi teˇ baꞈ piˇ a nyi. G'a paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ hpu teˇ baꞈ chi hk'a dehꞈ htiˇ haꞈ shaˉ leh guˇ piˍ hk'aw hk'a dehꞈ keu tuˬ laˇ. Shi teˇ baꞈ ve hk'a dehꞈ htiˇ haꞈ shaˉ leh guˇ piˍ hk'aw keu tuˬ laˇ. Maˇ heˆ leh hpu teˇ baꞈ ve hk'a dehꞈ htiˇ haꞈ shaˉ leh shi teˇ baꞈ k'o hk'e leh hk'a tawˍ leh leh ca teh baˬ toˇ tuˬ laˇ. Maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu teˇ baꞈ k'oˆ ve chi ca ci mehˉ kaꞈ a yiˇ maˇ te ve. Mawˬ htawꞈ ca g'aꞈ toˇ k'o nawˬ ca nyi le, สี่แยกไฟแดง hk'e ca gaˬ laˇ k'o, hpu ci a ve k'oˆ leh ngaˇ baꞈ ve maˇ k'oˆ, 10 baꞈ ve maˇ k'oˆ, teˇ baꞈ ve maˇ k'oˆ, pehˇ jaˇ le. Yaꞈ k'aw hpuiˇ suh ci a ve pehˇ jaˇ, teˇ baꞈ ve k'o ngaˇ baꞈ ve 10 baꞈ ve hk'e ci a ve pehˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ shi teˇ baꞈ ci a ve maˇ mawˬ teˇ kaꞈ kaꞈ. Awˬ lawn k'o shi k'oˆ ve chi a yiˇ uiˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve a pa taw a yiˇ uiˍ ve a shu kaꞈ haꞈ shaˉ ve. Leh ngaˬ hui chaw yaˇ kanˉ k'awꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi nawˬ kanˉ ca te la, 300 peꞈ laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ kanˉ ca te la le, awˬ tehˬ awˬ na ve shi caˆ suhˍ leuˉ hpfuhˇ peꞈ laˇ k'oˆ ve, te ve 300 maˇ gaˬ mehˍ laˇ, suhˍ leuˉ hpfuhˇ ceh ve yoˬ. Shi caˆ oˇ ve awˬ le. Shi caˆ oˇ ve chi, yaꞈ nyi nawˬ kanˉ teˇ nyi ca te la, ha k'aˉ jaˇ nawˬ htaꞈ shi caˆ suhˍ leuˉ hpfuhˇ ve teˇ caˆ peꞈ laˇ le, naˍ naˆ naˉ, oˇ hk'e le peꞈ laˇ. Maˇ heˆ kaꞈ yaꞈ nyi nawˬ kanˉ ca te la, 300 peꞈ laˇ. Hk'aˬ ve teˇ maˬ te tuˬ le kanˉ hk'a dehꞈ te mehˍ. Nawˬ yaꞈ nyi kanˉ te ve nawˬ hk'a dehꞈ dehꞈ te law k'o lehˬ, shi caˆ teˇ caˆ g'a ve yoˬ. Suhˍ caˆ mehˍ mehˍ laˇ, shi caˆ teˇ caˆ g'a ve yoˬ, suhˍ leuˉ ve. Yaꞈ nyi nawˬ kanˉ hk'a dehꞈ maˇ te law k'o lehˬ, 300 ceh peꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui kanˉ te paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ heˆ le. Hto, jehˇ kaꞈ maˇ jehˇ ve heˆ le, ngaˬ ca dawˇ nyi k'o lehˬ peu kuiˬ sha, a jehˇ awˬ caˇ shehˍ k'o yaꞈ tiˉ maˇ meuꞈ tiˉ nyi nyi ve awˬ caˇ hk'a maˇ hpehꞈ, awˬ maˇ caˇ kaꞈ hpehꞈ ve kanˉ te g'a ve k'oˆ lehˬ hk'e k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ law k'o, shi caˆ teˇ caˆ heuˆ gaˇ ve le. Awˬ lawn k'o shi caˆ oˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, 300 hk'e ceh mehˍ law. Yaꞈ nyi ngaˬ hpu 300 peꞈ laˇ, nawˬ kanˉ chi hkuiꞈ jaˇ ve chi hk'a te mehˍ k'oˆ law, a, maˇ ca te gaˇ ne, ngaˬ mawˇ te k'o hk'e leh 300 tiˉ mehˍ, teˇ nyi te k'o hk'e chi kehˉ g'a maˇ va k'oˆ k'o, hpu 300 ve a yiˇ kaꞈ maˇ te gaˇ taˍ k'o maˇ cawˇ maˇ cawˇ law k'o le, g'a gaˬ ve k'oˆ chehˇ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw leh k'oˆ gaˇ ve a, awˬ hpfuhˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chi a yiˇ te ve k'o, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gaˬ laˇ k'o, a yiˇ maˇ te, ciˇ baˬ e mehˉ baˬ e kaꞈ yaꞈ te chi maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'e le awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve htaꞈ chaw kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve chi ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ awˬ pon tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, ngaˬ hui maˇ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui maˇ ve co ha ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mehˍ tehꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve htaꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve chi, nawˬ ngaˬ hui maˇ chi awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve pa taw leh, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e te gaˇ k'o te ve taˇ te k'oˆ gaˇ ve, hk'aˬ hk'e caˇ gaˇ k'o caˇ ve taˇ te k'oˆ gaˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ k'o k'oˆ ve taˇ te k'oˆ gaˇ ve, hk'aˬ hk'e dawˇ gaˇ k'o dawˇ ve taˇ te k'oˆ gaˇ ve, awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui maˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mehˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, yawˇ ve Yaˇ hpu htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ awˬ to ngaˬ hui maˇ awˬ tan pa g'a ve k'o, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui maˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'e ceh cawˬ hk'aˆ ve chaw hpehꞈ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ teꞈ teꞈ haꞈ shaˉ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh laˇ ve hk'a hk'awꞈ hk'aw e, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh laˇ ve hk'a hk'awꞈ hk'aw e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ teꞈ teꞈ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ to ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha hpawˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve chi ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ teh leh, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ leh, hk'a peuˬ peuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ tuˬ ve, hk'a peuˬ peuˬ maˇ g'a kaꞈ hk'a cawˇ cawˇ ngaˬ hui g'a tuˬ ve htaꞈ cawˇ caˇ te ve k'oˆ ve lehˬ, chaw hk'eun maˇ heˆ le. Shu taˇ laˬ mehˍ laˬ k'o htawnˍ hk'aw yuˬ keu mehˍ, shu taˇ laˬ mehˍ laˬ k'o pa haˉ cawˬ ve mehˍ k'oˆ leh, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ g'aˇ ga caˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ awˬ ti kaꞈ shu chi hk'e k'oˆ chehˇ ve kaꞈ, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpeˇ dawˇ leh teˇ hk'aˇ awˬ maˇ gaˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ, teˇ hk'aˇ awˬ maˇ gaˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ te leh, peuˬ gaˬ tuˬ ve te leh g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh te. Bon kanˉ shiˉ kanˉ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve sheh k'ai, oˇ hk'e ve sheh k'ai, chi hk'e ve te laˇ mehˍ, oˇ hk'e ve te laˇ mehˍ le. Chi hk'e ve te mehˍ, ka ma ka te mehˍ, oˇ ve te mehˍ k'oˆ laˇ k'o, po htoˇ mehˆ k'oˆ ve hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a k'awꞈ ga caˇ kuiˬ gaˬ laˇ k'o, po htoˇ shu taˇ laˬ mehˍ k'oˆ kaꞈ puiˉ maˇ gaˬ maˇ hpehˇ, g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh k'ai. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ chi, ngaˬ hui ve co ha chi G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ shawˍ teh laˇ ve hk'aˆ jaˇ. Miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ ca yuˬ tehˆ ca shawˍ tehˆ kaꞈ maˇ g'a ve tehꞈ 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 hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shawˍ leh teh laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui maˇ ve awˬ to, ngaˬ hui maˇ ve co ha, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ ve teˇ htaˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve shi htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve shi shehˉ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te shawˍ tehˆ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ chi hk'e maw maw teh laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o hk'e leh a, ngaˬ hui te daꞈ jaˇ leh awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ cawˬ ve k'oˆ mehˆ. Ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ shawˍ laˇ ve. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo ca hkanˍ suh la ve le. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ daꞈ peuˬ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ daꞈ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ huiˉ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hk'e ngaˬ huiˉ ma shawˍ teh laˇ ve. Teˇ pawˆ pawˆ nyi ma zuhˆ ve awˬ pa taw leh, teˇ pawˆ pawˆ beuꞈ leh huiˍ leh nyi ma maˇ sha htaˇ ca cawˇ ve pa taw, nyi ma zuhˆ ve awˬ pa taw leh ngaˬ huiˉ ma chaw Hkriꞈ yaˇ te ve, ngaˬ huiˉ ma chaw bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ te ve, maˇ htiˇ maˇ htawnˍ shuˍ g'a deˇ daꞈ g'a hteˇ daꞈ ve lo. Maˇ heˆ kaꞈ awˬ miˇ ma g'a hteˇ sheˍ, awˬ hpawˇ g'a dawˆ sheˍ, maˇ heˆ kaꞈ yaˇ g'a dawˆ keu sheˍ, maˇ jaˇ maˇ hkui g'a te loˍ vaˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ la leh nyi ma sha la leh gawˬ leh k'awꞈ mui htaˇ k'awꞈ shawˍ pui nyi ve chi, ngaˬ te ve chi maˇ cawˇ ve law k'oˆ ma, yaˇ maˇ dawˆ cawˇ ve law. Ngaˬ k'oˆ ve chi maˇ cawˇ ve law k'oˆ ma, yaˇ maˇ yaꞈ cawˇ ve law. A loˬ, ngaˬ lehˬ nyi ma luˬ jaˇ. Ngaˬ lehˬ maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law, ngaˬ lehˬ maˇ cheuˬ ve chaw law, ngaˬ lehˬ jehˇ maˇ g'a ve chaw law tehꞈ dawˇ leh nyi ma luˬ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ taˍ pehˇ leh awˬ hpfuhˇ shawˍ i puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh g'a ve chaw hpehꞈ ve k'o, chi pa taw leh hk'aˬ hk'e htaˇ teˇ yanˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ huiˉ ma chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hpehꞈ ve. Chi pa taw leh ngaˬ huiˉ ma nyi ma dawˇ hpfuhˆ leh, ngaˬ huiˉ ma nyi ma pa leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hk'e le a shaꞈ k'awꞈ te teꞈ la tuˬ, a shaꞈ k'awꞈ te tuˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hk'e le ngaˬ hui k'awꞈ te tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ shawˍ teh laˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ chi htaꞈ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e te guiˇ chehˇ le. Awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui te guiˇ chehˇ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw awˬ hpfuhˇ shawˍ teh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te pehˆ chehˇ laˇ. Dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve co ha chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve a shaꞈ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ loˬ. Co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ te laˇ loˬ. Miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ ngaˬ hui teh taˍ loˬ. Miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ hui teh taˍ loˬ. Taˇ ca k'oˆ ve lehˬ mehˆ mehˍ laˇ. Uˉ hkuiꞈ uˉ naˆ tcuhˉ leh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca leh G'uiˬsha veuˇ daꞈ k'ai ve, G'uiˬsha leuˇ k'ai ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui teh a loˬ. Ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'awꞈ la ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ shawˍ teh laˇ ve oˇ ve awˬ hpfuhˇ ve g'aˇ hteꞈ cawˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ chi hk'e te shawˍ teh laˇ kaꞈ, ngaˬ huiˉ ma awˬ to a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ law k'o, G'uiˬsha nyi ma luˬ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, miˬguiˬ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ g'a peuˬ kaꞈ ngaˬ huiˉ ma co hpawˇ ha hpawˇ ve sho k'ai law k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. A shaꞈ sho k'ai law k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh a shaꞈ chi ma ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ ve pa taw leh, chi ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jehˬ ve awˬ nyi gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve htaꞈ ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, haꞈ yuˬ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te dawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ shawˍ teh laˇ ve hk'aˆ jaˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui hk'aˬ kaˬ lo teˇ kaˬ k'ai te kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ shawˍ teh laˇ ve hk'aˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ k'oˆ a te kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ shawˍ teh laˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ te a te kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ hk'aw yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve a shaꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve mehˍ tehꞈ ngaˬ huiˉ ma dawˇ nawˇ a leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hk'e le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hk'e le a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ chi taw taw shawˍ teh laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˬ hk'e te teꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui te baˬ chehˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ hpfuhˇ shawˍ teh laˇ ve te pehˇ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ ngaˬ hui shawˍ teh leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. A loˬ, ngaˬ hui awˬ hk'e leh yaꞈ sheh htaˇ miˬguiˬ chaw yaˇ shawˍ teh ve hk'e le, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve chaw shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ daꞈ leh k'oˆ leh shawˍ baˬ ve laˇ. Maˇ daꞈ leh lawˬ leh caꞈ gaˬ-e kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ shawˍ teh laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh te teh ve, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ mehˆ caˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, awˬ bon maˇ cawˬ, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve chaw hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hpfuhˇ teh taˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ shawˍ teh taˍ laˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, ca caˆ g'aꞈ dawˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve hk'e le awˬ bon g'a chehˇ ve, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ sheˍ yuˬ awˬ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ geh lo ngaˬ hui lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ leuˉ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a cawˇ ve htawˇ kaꞈ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shon paˍ hpehꞈ chehˇ ve, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo 30 pun 60 pun 100 pun naꞈ laˇ g'a ve, naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ sheh yuˬ awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw awˬ hk'oˆ lo nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh yawˇ hui na vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ leh k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw ca maˇ g'a chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw, nawˬ gu teh taˍ ve awˬ bon yawˇ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpaw laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ nyi mawˬ la leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la leh, nawˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ shaˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ sheh yuˬ awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ leh teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.